Moie Kanner! Dës Woch sollt ech mat deene Garnecher a Käercher Kanner zu Koler beim Bauer Jean-Marie Jemming, e ganz léiwe Bauer, Grompere setzen an der Aktivitéit. Déi wollte mer dann den Hierscht eraushuelen. Vue que dass dat jo awer net méiglech war, mir hunn alleguerte missen doheem bleiwen, dofir hunn de Jean-Marie an ech decidéiert, dass mir d'Grompere fir iech géinge setzen. A vläicht kënne mer se den Hierscht jo zesummen eraushuelen, wie weess. Ech sinn hei beim Mario Kleer. Mir kommen d'Setzgrompere sichen, well mir wëlle jo Gromperen an de Gaart setzen. Mario, firwat wëlle mer Grompere vun dir? Well d'Natur genéissen ass. Genau, d'Natur genéissen ass vun hei fir eis. Merci Mario. Voilà, lo ass hie mol geplout. Mol gefräst. Ja. Gefräst, voilà. Dat heescht lo zéie mer d'Reien. Zéie mer d'Reien. An dann verstoppe mer d'Gromperen dran. Nee, nee, net ze no beieneen. Dat geet gutt mam Schung, he? Den Ofstand. Ech hätt mir esou gewünscht et mat de Kanner. Mat de Kanner, jo, et wär jo flott gewiescht. Vläicht maache mer et, huele mer se den Hierscht mat de Kanner. Hoffe mer da. Den Ofstand mam Fouss gemaach, d'Sylvie huet mam Fouss gemaach. Fréier souze mer hannen op enger Maschinn, engen Zwou-Reie-Maschinn, op engem ale blechene Sëtz an eng Këscht virun äis an hu mer d'Grompere geholl an op der Säit ass e Rad gelaf an dann huet et geschellt an dann hues de d'Gromper musse fale loossen. Dann ass dat bing, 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 bing. D'Trakterchauffeur huet musse ganz lues fueren an dann hu mer d'Gromperen drageluet an dann ass hannen sinn d'Gromperen erëm direkt zougedeckt ginn. Dat war schonn laang eng Aventure fir op där Maschinn matzefueren. Voilà, ech hunn iech och nach e klengt Rezept derbei gemat, dann kënnt der testen. Vill Spaass! Lo hu mer d'Grompere gesat, mir hunn se aus dem Buedem rausgeholl. Hei sinn d'Gromperen aus mengem Gaart, nach vum leschte Joer. Dofir muss ech déi och richteg gutt wäschen. Kuck, well déi sinn, déi si bësse méi knaschteg wéi déi, déi ee beim Bauer keeft. Dee, dee wäscht se ëmmer e bësse fir eis. Voilà, dann hunn ech se gewäsch. Dann ass eist Lieblingsrezept einfach d'Gromper opgeschnidden, wann se ze déck ass. Da ritzen ech se enker an. Lieblingskraider drop. Na, e bëssen Herbes de Provence drop. Ueleg driwwer. Voilà. Deckel drop. Gutt rëselen. Boah. A scho si se fäerdeg an de Schäffchen. Se mussen ongeféier eng Stonn an de Schäffchen. An da weisen ech iech wéi se ausgesinn. Voilà, an hei d'Resultat. Gudden Appetit!